Mwaigwete inche akanetigwe na control of budget ase engencho abajumbe bakanire. Lakini twatebire iga ng'a nchere goika omweri bwe ewiki eye natebe ng'a chi bursary forms chirusigwe tochiche abanto baichori nchiire ndore gose mbankanye. Mogwancha boigo? Ee abana bagakore ki? Bagende esukuru basome. Egento ki'omoerio mokumia na omanyete ase engencho tinamanyete endamwamu abanto babwate gose nabe endamwamu ere gose iga iga nabo ekoberia ebituma ebiome bikore ki? Bi yaani endamwamu embe oraigwe buna ntereine iga barore ng'a Simba oyio okare gose Kisumu noaraire tintereine iga naende abanto mochi kwegena. Endamwamu abarogi mbarema? Endamwamu ere ororo ekwete nonye nabarogi. Yaani orore omotandao, omotandao media, social media eye, barogi mbaiga, orore abarogi ase bagotoka nabo bagotoka, abana ba abarogi noo bare. Bakorama, bagokwana ebinto ebibe. Ntagete mbasabe abanto aminto, titokogenda gochia motwe. Ntokogenderera negesaku kebwate endamwamu ere ororo. Lazima toyesabere ekore ki? Ere. Ase erieta ria Yeso. Inche ninde prepared. Enachete bosongo iga nkanyora ecounty etagoire etabwati maino, nachire kobeka amaino ayande agwa. Nonya mbare narentete emebango onye kobeka amaino taiyo, amauga abunegete. Abanto baminto, ng'a Kisii County level 5 hospital eria etenene pi, yarenge gosangereria milioni arobaini na saba emetienyi etato. Ekero naika, ngaseria omonto otenenerete ororo, oria omoyia orusirie chibesa 47 mpaka chiaikire 230 million. Abana barenge gokunya ritari aria bakoiborwa baria abake, tibaiboire emia hamsini lazima barenge gokwa. Abanto abanene barenge gokunya ritari aria, tiba abanto kumi na saba goika ishirini na tatu rituko erimo. Korwa totenenie obosensi obwo, amakweri erarire korwa 50% goika ikomi na ikomi na saba ase abana abake. Naende baria abange bakwo mbari bagokorerwa referral. Rero nabo ogende noe mochari gari nabo okoragera isiko ya mochari gari. Abanto baminto, gose bonde mogeneti tiga abaibia aba bagende gotoria. Epipe nere natachete, naigure yakamokire ntaete enyeiye nyesambe. Mogwancha boigo? Nto gesaku ngekoba ng'a egento torengereretie abana abake ebimonto bitato ikomi bikoiba left, right, center, oboibi bweka. Magenderero taiyo. Bono iga tobwate 3 billion. Naye nkoboria omonto agote ng'aki oo Simba abwate chibesa chinyinge ya account ya CRF, nkobo omo econtractor buna eye ekero yakorire lazima ogosete ki eyakane emochani tenyore ebesa negenderere gokora egasi? No, the contractor we have enough money fanya kazi ukimaliza next week nalipa wewe siwezi lipa kazi ambayo haijafanyika. Lazima kazi ifanye nini? Ifanyike. These are my people. Nimbwate emiaka emenge etigarete imanye gokosa omwaka one bw'emia onye Yesu tarairana. Igo tingotaka gosari emiaka yane karibu hamsini gose sitini gochia motwe ase engencho y'emiaka ikomi. Aye magokoro. Sokoro akwete na emiaka mia moja na ngapi? Na kumi na sita. 1:16 Nainche ntaete Nyasae gacha gwancha gakongochia ororo. Aye oike 20. Eh, 120.